Babethe malume. Yasho ntwana yasekasi namanje ya sho amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 cela nithi awu yebo, rap rap no dark dark, bawulethile umlando. Cela nithi awu yebo, rap rap no dark dark, bawulethile umlando. Amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000. Lethi segazini angiyela ngesigele, ngifana nodaki umuntu omnyama, ngibize ngoDumelo mawuthanda kule mfateni ithi big gangster. I'm a gangster nge-rap, ngiyakhila ngifana noKiller Cow, ngenelena yasekasi ngekwaito, ngiyabahlanyisa thula amaboda lezi zakudala. Vele mina ngikasi pakhi ukuthi bathini lana, ziyakhipha gcwala ngemapanzule la yi-10,000 kule 2025. Bebatshela ukuthi ngiyokhile mangakhipha ishoti askip, manje sengizwakele basazogcwala ngami, bebashoda ngami lento nonke nizokuza ngesigubhu. Ngikhingi lo mcingo liyaqinisa shale repetiti ntwana ngap the Adidas leli yacorrupt ifanise ne-Tupac Shakur yamapanzula leli. Kwavela mina kwavela kwabamnandi, shoti sami skill sideep, vuma amakhukha amagijima mina themba lamaphumusha vele ngiyasithemba ngombhalo ngicwembu ngeke bangikhone. Amapanzula ayi-10,000 angangifakazela i-straight le ndishoda ngokugesha ubrown dash akasekho. Yeah. Amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000. Cela nithi awu yebo, rap rap no dark dark, bawulethile umlando. Cela nithi awu yebo, rap rap no dark dark, bawulethile umlando. Amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapansula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000. Yeah, asipholise ngoba sitholishisa le game inabo hitman kuphela, kunabafethu abafuna ukungibona ngikhipha i-diss track bathi ngiyasaba, sengazi ukuthi ngisabani koza yami uyangidlalela kuleli ngenza kuphela bazozwa ngehithi mayiphuma lamapanzula leli zabo Ghetto Boy, Ghetto Fabulous, sengwenyeni kaslam Mr Lion kuthuka amabhosi bakudlala mina hola yetsa lapha esite nisazogcwala ngami angikhuzeki hit after hit, joint after joint, puff and pass azisha yashisa le nsimbe ayibambeki namapanzula ayi-10,000. Fika ugobela wakhona khona to call bazoyidlala izobhekelana one day ngamachankura nami ngifuna ikhondo lakabhejani yamazi ubhejani ya ngifuna yena ngifuna ingulube ezokunwanela ngigrand bafo. Bawulethile umlando amapanzula ayi-10,000 eli-1 leli lama-10,000 amapanzula ayi-10,000. Babethe malume.